program inanso ya game pano pa Zodiak TV. Program ine timakamba nkhani za masewero komanso kucheza ndi amayi osiyanasiyana amene akutenga nawo mbali makamaka masewero osiyanasiyana. Dzina langa ndi Aida Mwambazi ndipo game ya lero ndi osiyanira nako game yokoma kwambiri kumene khedi kucheza ndi anthu osiyanasiyana makamaka amene akuyenda ndawala kwakukulu kusangalala amayi ambiri amene akupanga zakupsa mmene mundithu masewero osiyanasiyana. Ndaonako ana skulu kuchokera ndithu maskulu osiyanasiyana kwambiri ndi atsikana monga tikudziwa mwezi wa March timakhala kukondwerera ndithu amayi osiyanasiyana. Ndiye ife tili kuno kumene tayamba ndithu ulendo wa ndawala akuchokera ku Kamuzu Institute for Sports kuyenda ndithu mpaka natikafika ku parliament kumeneko tiona zinthu zosiyanasiyana kumene tiona akuonetsa maluso osiyanasiyana monga mukuonera mchithunzimo tatenga anthu ndithu atengedwa anthu osiyanasiyana amene amatenga nawo mbali ndipo tikhale limodzi kumene khedi kucheza ndi anthu osiyanasiyana amene akutenga nawo mbali komanso ali malo omwe ano. Ndimene ndithu tuchitira amene ndimanenera mujo tili pa ulendo wa ndawala mmene tiwakozedwa ndi azathu a women in sports kubweretsa pamodzi amayi osiyanasiyana komanso atsikana ndi cholinga choti aone ubwino otengapo mbali pa masewero osiyanasiyana. Ndiye ndimanena kuti ndiziyeza ndi anthu osiyanasiyana pambali pangapa amene mukuonera mundikhe ndikucheza ndi Karo Phiri amene sakuyimira Central Region makamaka women's football. Moyo wabwino Karo? Hayi moyo wabwino ndithu Aida. Ineso chimodzimodzi. Zomwe kwambiri. Takumana pano Karo mwina kufunikira kwa tsiku lero ndi kotani? Lerolo ndi tsiku lopambana kwambiri chifukwa ndi tsiku lathu ife ngati azimayi limene tikupanga commemorate. So ife tikuchitenga mtengo wapatali kunena kuti akonza tsiku limene lili so that azimayi apange express zimene iwowo amakhumba pamoyo wawo kudzana nkhani ya sports komanso madera ena. Ya izizi zofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti mukudziwa nena kuti Malawi muno muli ma sports ochuluka amene amachitika. So ngati tabwera tonse pamodzi ndi cholinga chonena kuti aliyense apange express kodi ife timapanga chani? Ife timapanga women football, ena apanga netball, ena apanga volleyball, ena basketball, ena rugby. So ndi zinthu zosangalatsa kwambiri kunena kuti azimayi tabwera pamodzi komanso kuti tipange nawo tiyende nawo ndawala imeneyi komanso tipange nawo celebrate tsiku la lero. Usanapite Karo posachedwa apa tinaona women's football makwangula china chilichonse chakuzana ndi Goshen championship. Central Region kungofotokoza mwina mwachindunji kutiona zoti yaenda bwanji kumbali yanu makamaka amene mukuyendetsa women's football. Ifeyo Goshen City ya season 2024 inaenda bwino kwambiri. Mutati muone unena kuti ifeyo a Central Region ndi amene tinapitisa matimu ochuluka ku national championship. So ku national championship tinapitisa matimu atatu Ascent, Silver komanso Silver. Kumene kujako anakasewera masewera awo mmadziwa masewera akamasewera pamafunika wina apambane koma be matimu athu anayesesa komano ifeyo takhala pa number 2 ndi number 3 tayesesa kwambiri. Ndiye kuti azathu tagawira number 1 ndi number 4. Ndiye kuti ifeyo tuchiona unena kuti ife tachita bwino kwambiri. Ndiye kuti season inayo mudusa pamenepa. Tidusa pamenepa ndi ma numbers onse 1 2 3 akha Central Region. Mwina ukamaona tikuchita bwanji women's football Malawi yonse ino pogwirizananso ndi event ikupita papa. Women football Malawi munomo mmene ilili status panopo tikuchita bwino kwambiri. And ineyo ninapita nawo ku Blantyre kukaonera national championship. And kuli talent imene yoyo yofunika ndithu unena kuti ena alowererepo afamu amatigwira dzanja komanso ena ma corporate world ndi ena akufuna kwabwino alowererepo unena kuti women football imeneyi ayigwire ndithu ayipange ndithu ifike pena pake chifukwa ndi imodzi imene yonena kuti itipikisa patali Malawi munomo. Osewera kuchokeranso mina kunoko ku Malawi akumati imira akapita kunja kwa dziko lino. Ndipo ndizoona. Andi achina tabita aja panopo pali Rozi Kapyere. Rozi so na yeso ndi amene so akuchitaso bwinoso kwambiri. So atsikana amene wawa tiwayamikiranso chifukwa akumapanga motivate anzawo kuti akafikire pamene popo. So tili onyadira kwambiri. Onse achina Sabina Tomu ali mmene
Natokoza kwambiri Zikomo kwambiri. Zikomo. Amene tu ndi Carol Phiri kuchokera ku Central Region Women's Football League amene ndithu ndi General Secretary kufotokozapo kufunikira kwa mambono komanso pamwe paderadera amakambako zokhudzana ndi Goshen Women's kuti achita bwanji Central Region komanso azimayi akuchita motani makamaka kumbali imene ya women's football. Posachedwa apa ndikhalenso ndikuyankhula ndi anthu osiyanasiyana. Mendi tu tukuchitira mbere tumanenera tichukhetu kuyankhana ndi amayi osiyanasiyana mwina muri kungutsa dzina lija komanso dindo pamene tili limodzi pa ndawala imeneyi. Doris Swedi. Udindo wanga ndine facilitator wa women leadership, women in sports. Leloli mwina kufunikira kwake ndikotani pokhaso mayi amenenso mukuyendetsanso masewero osiyanasiyana ndikufunika kwake ndikotani kwa mwambo umenewo. Leloli ndi tsiku lapambana kwambiri chifukwa ndi tsiku limene tikukumbukira azimayi amene achita bwino mu sports. Amayi chifukwa choti kuti azimayi osiyanasiyana amene akupanga zosiyanasiyana masewero Malawi muno. Ndiye leloli kuti anakhazikitsa tsiku limene pa 8 March ifeso pokumbukira tsiku limene mwezi umene wa March takumbukira leloli pa 26 kuti nafeso azimayi mu sports tikumbukire tsiku limene tisangalale ndi azimayi amene achita bwino amene sakuchita bwino kuyambira atsikana ngakhale azimayi. Timakuona ndimatenganso nawo mbali apo tukula masewero amene makamaka kwa ana amene ali ndi maulumali osiyanasiyana ndiyongopita azibwera mungaruza kuti mwina ntchito yanu ikuyenda bwanji pakadali pano. Padakali panopa masewero ana aulumali akuyenda bwino. Panopa ndinali ku Blantyre, pano ndili ku Lilongwe kuno. Ku Lilongwe kuno chifukwa choti ine ndine specialist woti ndidaphunzira za ana aulumali komanso ndine volunteer amene ndinatrainedwa kuphunzitsa ana amene aulumali makamaka aulumali wa mubongo. Ndi masewero amene tili nawo makamaka kwathu kumene ndikuchokera tili ndi ana amene anayamba kusewera kalekale pano ena ali 30 years 34 years koma ena ang'onoang'ono tili ndi masenta tilinso ndi magwiraso ntchito ndi aziphunzitsa amene ali ma resource class kuti akhale akuwaphunzitsa mosiyanasiyana. Kukula kwake kwa masewero amenewa tinganene bwanji mwina muzaka 5 izi utengera kuti mbuyo mpakhala mwina pali madandaulo kunena kuti makolo ena amaona kuti ndi chinthu chovuta kuti aziwatulutsa nawo azitenga nawo mbali masewero osiyanasiyana makamaka amene ali ndi mavuto amaulumali osiyanasiyana. Mungafotokoze kuti pakadali pano zinthu zikusintha? Panopa zikusintha chifukwa monga mu Lilongwe munomo mabungwe amene akuyang'ana za anthu aulumali omasiyanasiyana achuluka. For example leloli tilinso ndi azimayi amene ali ndi ulumali abwera nawo moti mwaona amene ali ndi magwira nawo ntchito kwathu ku area 24 kusese. Tili nawo chifukwa timakumana timakambirana za ulumali timakambirana amenenso makolo angamachitire kuti atulutse ana limodzi chifukwa chavuta kwambiri Malawi muno makolo ena sanavomereze koma ena anavomereza. Tathokoza kwambiri mami tizikumananso pa ulendo omweyo. Tathokoza kwambiri tathokoza zikomo. Kwa Simoni Kampala. Mami, Gasili ni chikuse. Ndili modzi pamene wapanjibiri mene tikuyenda kukumbukira amayi amene amapanga nawo masewero osiyanasiyana. Kufunikira kwake ndikotani ngati inuyo amene muli nawo pa gulu limeneli? Kufunikira kwa tsiku limeneli ngati ife azimayi aulumali zatipasa chilimbikiso. Chifukwa nafenso timakumana timapanganso za masewera ngati mene mwambo ulili lero tili ndi ana aulumali amene timakhala nawo mosogozedwa ndi mayi Doris Swedi. Ndi tsiku lero tikuona kuti ndilopambana ngati tinali ofoka zitipasa kulimbika kuti ifenso tingathe kukhala olumala sichifukwayi tikhoza kukwanisa kupanga chilichonse mmene amachitira anthu ena alungalunga. Uthenga wanu ndi otani kupita kwa amayi ena
amene mwina asakhala nazo chidwi mwina sali ndi ana amene ndi ulumali amapanganso masewero osiyanasiyana mwamwina amawabisa uthenga wanu ndi otani? Uthenga wathu ifeyo tsiku la lero ndionena kuti ngati pali azimayi ena amene amazibisa, ngati pali azimayi ena amene amabisa ana m'nyumba, kuyambira lero iwonso ali nkuthekera kumatenga anawo kuwatulutsa poyera chifukwa ana aja akasiya nyumba dziko siliziwa. Ifenso ngati anzawo sitiziwa kuti kuli anzathu ena otere. Tikuwalimbikitsa kuti atuluke poyera azisonkhana nafe. Kufunikira kunenzi kwakuthandiza ntolumala kulizize kukani mpamuno wanga namaswera mpira. Tipoyere lipotola ndi anzathu amasiwe umene kuti mabuzeza mbinguni. Zize kumenya mpira, zize kuthandiza. Limbikitse kuti zize kumenya munayaka kutekalero kwabona lokufunikira umoyo. Pomaliza amene uwauza zotani ana anzako amene somina amapanganso masewero omwewo amene sali ndi maulumali osiyanasiyana? Pomaliza ndiyakuzazanga amene ndi maulumali osiyanasiyana amene apanga masewero okula zilimbikira kuti umoyo wawo ukuleka chikolo. Atele kulumala simukayi koma kulumala ikuza kuza kwanga iyo malimbikira masewero. Ndathokoza kwambiri. Kucheza ndi anthu osiyanasiyana ndithu tsiku la lero limene akukondwerera amayi amene amatenga nawo mbali mu masewero. Apa ndithu ndi Jean Munyenyembe amene akhala kutifotokozera makamaka kodi kufunikira kwa mwambo umenewu ndikotani. Mwina madam tili limodzi lambi limodzi ku Ministry for Sports ndikufunikira motani kuti azimayi azibwera pamodzi amene amapanga za masewero akutenga nawo mbali mu match imeneyi? Siko mukwambiri zoonadi azimayi atsikana tonse tidero tena kuti tisitenga mbali pa nkhani ya sports chifukwa choti sports ndi chikhalidwe chonena kuti masiku ano si sports iso yoti mwina kungofuna kuti basi uzipanga koma sports ndizofunikira chifukwa choti ndi mankhwalaso padera. Pali matenda ambiri omwe tikudwala masiku ano anthu omwe akuchititsa kunena kuti tizikhala situkhala athanzi chifukwa choti situkupanga sports. Mankhwala sofunikira pa matenda ena aliwonse, mankhwala ena ndi sports imeneyi. Ndipo tonse ngati kupanga ma sports tizapezeka kuti tikukhala athanzi ndipo tikugwira ntchito zathu zosiyanasiyana zotukula dziko lathu la Malawi. Mwina pomaliza azimayi akubwera motani makamaka ku masewero osiyanasiyana makamaka in terms of ma numbers akuchulukirabe kapena tikadali mbuyo ngati mene takhalira masiku apitawo? Ayi ndithu ma numbers tikuchulukirapo chifukwa choti even ma sports iwo ali njira zosiyanasiyana monga ndi rugby yomwe kale simapangika, ndi women football yomwe kale panalibe, ndi ma squash onanso momwe akupangira kutero kumbuyo ambiriso akutani akubwera. Ndi zochitika zambiri zomwenso tikupanga enanso pano ambotenga ngati kaliya sports yomwe chifukwa chake unduna wathuku tili nawo ndithu andi akupanga m'masukulu kuyambira ndi ana ang'onoang'ono kuti akamakula azidziwa kuti ndi ma sports osiyanasiyana omwe munthu kuzotenga ngati kaliya. Kuyeza ndi amayi osiyanasiyana pa mwambo umenewu apanso ndi Mary Waya dzina lomwe sili achilendo kwa anthu amene amatsala nkhani za masewero koma tikucheza makamaka kumbali yokhudzana ndi masewero kutengera kuti iyeyo samagwira ntchito ku Ministry of Sports. Kufunikira kwa mwambo umenewu ndikotani Mary? Kufunikira kwa mwambo kufunikira kwambiri chifukwa monga mene mukudziwa kuti mwezi uno wa Machi umene tili ndi mwezi wa azimayi komanso azimayi sitinamusiye yekha komanso azimayiyo amayenera kutenga mbali kumbali ya masewero chifukwa mukudziwa dziko lathu lili monga Malawi kuno kwadzaza ndi azimayi. Ndi kulimbikitsa kuti azimayi atsikana azipanga nawo masewero osiyanasiyana olimbitsa thupi andinso zimapangitsa munthu kuti ukhale ndi moyo wathanzi. Ngati inuyo akunduna masewero osiyanasiyana amene akutenga nawo mbali amayi mutha kufotokoza kuti akuyenda motani kumbali yanu? Masewero akuyenda bwino chifukwa kuti ma sports ena amene anali ya minority ngati tikatenga example ngati football panopo ndi football ya azimayi pompano maonaonanso chaka chathachi football ya azimayi inazapita ku South Africa inakakhala number 1 komanso tikunena kuti magames ena ngati makakarati boxing magemu ambiri ndithu amene amachitika anali kuti zimayi amamuonera pasi panopo zimayi akutenga nawo mbali
tikayang'ana kothamanga kuwasimenye ndizimayi akakatiimiraso kothamanga tikaona pompano January February mwe tinaiona the queens idapita ku UK yakatiimiraso chimodzimodzi. So azimayi ndithu akutenga nawo mbali komanso tifuna kuti azimayi achuluke ngati sakusewera nawo ma games akhoza kumapanga nawo aerobics komanso atha kumapanga nawo mwina zomwe zongola thupi zimene zimachitika kumayenda maulendo angapo atalatali oti ndithu matupi awo azikhala athanzi. Zimayi wathanzi ndotinso dziko sola thanzi. Tsiku la mtengo wapatali mwezi wa March, mwezi wa amayi. Ndikhulupirira mudziwa bwino 8 March is an international day of women globally dziko lonse lapansi. Ifeyo ngati Sports Council tinasankha tsiku linoli mwadaladala chifukwa ku councilko tini ma programu awiri ameneno ali ndi focus pa azimayi, Women Leadership Program and Sport for All, komanso Women and Sport Commission. Ndiyeno popeza ndi mwezi umeneno tikusangalala amayi pa zimene achita ku sports tikamasangala ndi kuti munthu wina wake wachita bwino kumasewera ndiye munthu uyo ndi mzimayi komanso ndi mtsikana. Ndiye tinaonabe kuti tsiku labwino likhale la lero lino mwezi watha tinali ndi ma sport awards, alipo azimayi ndi atsikana amene analandira mphoto zosiyanasiyana chifukwa choti achita bwino kwa association kwawo kuja. Nchifukwa chake mukuona kuti tayenda chindawala chimenechi kuchokera pano pa Kamuzu Institute for Sport Lower City Center mpaka natabwerera malo ano. Cholinga tifalitse uthenga tauze kuti ife mwezi wa March nafeso azimayi aku sports amene timachita masewera osiyanasiyana majowa masewera ambiri osiyanasiyana ifeso kukumbukira tsiku limeneli. Koma kukumbukira kwathu tikunena kuti azimayi amene achita bwino tapange celebrate tikondwere nawo tasangalalire. Enda ambiri amene ifeyo tapanga dedicate ku tsiku iliri ndi aja amene achita bwino mchaka cha 2024. Kunali ma games osiyanasiyana, kunali mipikisano yosiyanasiyana, ndipo azimayi angapo ndi atsikana anatenga nawo mbali. Ena ali ndi magolide, ena ali ndi masiliva, ena mpaka na awards a Malawi National Council of Sport analandira ndalama zikuluzikulu mphoto zoyambirira zija. Ndipo ndizoonadi chifukwa mukati muone mmene timayenda atsikana mafika pena pake kuti accelerate action. Tingoti because kunena kuti no theme yathu ikachokera kwinako kuti tifuna tilimbikisa azimayi, tapange empower azimayi, tapange celebrate azimayi, kwinako pakumaza bwera mawoti accelerate action. Kuzoyenza kuti no ifeyo tikuipondatu azimayi. Ipondeni azimayi. Ipondeni ku sport iko ndeno mujamofunsira kuti tikutengapo gawo la mtundu wanji tikulimbikitsabe ma program amene alipo. Chifukwa mukati muone msonkhano huu anatikonzera kuti itanitsira mwambo umenewo ndi azimayi amene tikuasula amene ali mkohoti yachiwiri amenewo ndi aja ali mu program ya Women Leadership Program and Sport for All aja. Iwo ono tasula kwangosala session imodzi kuti amalizise kena kati apase ma certificate kuti azitenga ndithu utsogoleri ma associations osiyanasiyana. Kohoti yoyamba inachitaso mwambo wa mtundu ngati umene ku Blantyre ndipo ambiri mwa iwowo alowatu mu mipando ikulu ma associations ndi macheya ndi masekretary ndi nkhani yake ndionena kuti ifetu taiponda tipondeni azimayi ku sports. Ndimene nakonzera ndimene taonera mwambo uwu ifeyo nde taonoti wakhala bwino chifukwa anthu aliyense amene timafuna kuti abwere wabwera ndengati anthu amene ife timafuna abwera ifeyo chinthu choti chapangika bwino. Chinanso chinthu chimene timafuna kuti chipite uthenga umene timafuna kuperekedwawo uthenga umene waperekedwa ndekwa ifeyo tachiona kuti chimene timafuna kupanga tapanga endi takwaniritsa zimene timafuna tikwaniritse. Monga mmene tinanena kwa meeting yathu yakaleche tinanena kuti tikupitirira patango yamba nde tikabwerera apapa atikonzekeretsa atipasa maudindo ati tikatenge maudindo osiyanasiyana kuchokera kuma sports association athu amene tili anda nde kumene koko ife tikunena kuti tikaoneka kuti ifeyo takonzeka atiphunzitsa ndifo okonzeka kuti tenge maudindo amene tikuyenera kutengawo kuti titsogolere ma sporting code osiyanasiyana amene ali Malawi. Poyambirira tinoti kwa adindo tikunena kuti atipatse chanta atipatse kuthekera kwa ndalama chifukwa program iliyonse kuti iyende papafunika pakhale ndalama
ndi anthu atitsegulire ngati kuli ndalama ationetsere kuti ndalama zimenezo ngati zilipo tena kupanga bwanji kuti tifikire ndalama zimenezo kuti tizikhazikitsa zinthu zosiyanasiyana zimene tifuna kukwaniritsa chifukwa tinaphunzitsidwa panopa tapanga mapulogalamu osiyanasiyana tasanjasanja ndi atiunikire kuti ichichi muyenera kupita apapa ndiye chofunikira kwambiri ndi ndalamazo komanso tikupempha kuboma ngati pali mapolicies amene alipo amene akhazikitsa kukhudzana ndi sports atibweretsere tione kuti tikamayamba tikamapitirira tidziwe kuti tikupanga bwanji komanso kwa atsikana anzanga ali kumene koko anthu ambiri amaona ngati sports imasokoneza school. Sports sisokoneza school. Actually sports imathandiza kuti iwe uzikwaniritsa kugawa nthawi yako muchizungu timati makupitsa you to learn how to kupanga manage nthawi yako ndiye ndikunena atsikana anzanga muli kumene koko sports simasokoneza school. Sports ndi kumene ife timabwera kudzapumira ineyo ndine mwana wa school koma ndikatopa ndikuwerenga ndi mabuku ndimabwera kukasewera basket ndeti pamene popo mbungo mwanga ndaupumitsa ndikamakayamba kuti ndikapanga za school zija ndimakhoti ndikuyamba ndili fresh. Dutu zosangalatsa komanso zochititsa chidwi ndimene ndithu tayendera ulendo umene wandawala kuyankhula ndi anthu osiyanasiyana kuchezako ndi anthu makamaka tukamba za women's football ili bwanji komanso ena amene tilali nawo kuti kodi ndikufunikira motani kuti azimayi tizowapatsa mwayiso nawonso kuti azitenga nawo mbali m'masewero osiyanasiyana osawalanso tinamvanso ndithu akuchokera amene akonza mwambo umene tukamba amene a women in sports amene akunena kuti akhutira ndi chiwerenzo cha anthu amene chinabwera kuphatikiza pana school amene tinaona ndithu pa ndawala imene ndithokoze kwambiri chaku nyambo amene tinali pa kamera aida mwambazi dzina langa bizani kuonera Zodiak TV.